Ухтаса мэр Магомед Османов да ӧти ыджыд овмӧсӧн веськӧдлысь сеталісны козинъяс. Торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьлӧн пилы козьналісны трюкӧвӧй самокат, а социальнӧй реабилитация юкӧнысь зонкалы гитара. Та кындзи Магомед Османов Ярега посёлокысь Дима Ивановлы сетіс президент Владимир Путинсянь козин — ворсан приставка. Зонкалысь казялісны висьӧм и вӧчисны операция. Дима гижис странаса веськӧдлысьлы письмӧ, мый водзӧ оз вермы ворсны футболысь, но окотитӧ пырӧдчыны спортӧ виртуальнӧя. Я очень мечтал о PlayStation, потому что вот мне сделали операцию, я не мог, конечно, сейчас и не могу играть такие в активные игры, как футбол, там, бокс. Но я хотя бы мечтал виртуально поиграть, и я верил в мечту свою. Вот она и сбылась. Это действительно возможность дать детям поверить, что Дед Мороз есть, чудеса всё-таки происходят. И вот поэтому их желание, которое вот они высказывают, что да, оно исполняется. «Ёлка желаний» ставроссияса акция ӧтувтӧ уна йӧзӧс. Вит воӧн артмис збыльмӧдны кӧсйӧмъяс матӧ 100 000 ныв-зонлысь.